Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 6 tarík Agost 2023. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Bormát de Bangladecót asé de Rohingyaré zoruri diyan di nofarér intarnecenal midiyaye. 450 zon bekanuni maincóre epartment bildingottú gereftar goijjé Malaysian imigrecone. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube ceneloré sabskraib goró. Ar hañsattú asé de bel aikon gán sibi do. Añárar socál midiyar peijoré yó folo gorí faribá. Hóboror tofsil. Duniyai Yukrenor mamalat bec diyan dedde héçe, Bormar mamalat héddur dec bidecót diyan nái, zeçé híyar ottú duniyar bekkúnottunor zulum háiye de koum Rohingyar uore dec bidecót diyan aró bicí hom bóli mahér ókkole hoódde híyan zana giyé. Bormar hókumotor baáre ziín midiya asé híine Rohingya ziín decót asé decór baáre sahara loiyé híinor baote riport gorér, lekin koum híbar uore hoilla zulum solér híinor hotá ókkol intarnecenal midiyaye nohoódde asé. Euro Asia Review South Asia Affairs Security and Strategic Affairs researcher and columnist Doctor Farhad Chowdhuryr hotá mozin Rohingyar uore dec bidecót diyan hom óile Rohingya ókkol hom modot ókkol faibo buli hoiyé. 1.1 miliyonor uore Rohingya ókkol Bangladecór rifuji kemp ókkolot sahara loiyé, zeçé UNHCR Rohingya híinor racon homai diyé de héçe Rohingya ókkol búkar de acá hárar de asé. Ei bosóror cúruttu lóti World Food Programme, WFP ye asté asté racon ókkol homai diyé, zeçé 3 macór bútore duibar racon ókkol homai di, ehón fottí Rohingya mace sirif 8 dholaror dóre racon ókkol fadde asé. Chowdhuryr hotá mozin Rohingya ókkol ehón dine sirif 27 foicár dóre hána ókkol far, zeçé UN ottú fandingor homi zoiye faisala yián luwa foijjé buli hoiyé. Mahér híbar dabi mozin Bangladecór kempor hálot agolóti hóraf accíl de héçe, ehón racon ókkol homai di aró hálot hóraf óigiyoi, zeçé WFP ye dec bidecóttu US dholar 150 miliyon tiyar aros goijjé de asé. Bormar zalem militariye Rohingyar uore honó diyan nodi uzon zulum ókkol goijjé de híyanolla hálot iín foida óiye, zeçé zalem militariye emdadore hámica nizor hátiyar hísafe estemal goijjé de asé. Gelde Mer 14 tarík tuán Moka Arkanot baiyé de héçe Rohingya ókkolor bicí janmalor luksani óiye, zeçé zalem militariye Rohingya híinore emdadi ókkol faito nodedde asé. Mahér ókkolor dabi mozin einna Rohingyar hálot ókkol soledde héçe dec bidece Rohingyar baote riport ókkol nelaile mamala híyan duniyar muúntu aibo, ziínolla emdadi modot barit fare buli hoór. Gelde háilla Malaysiar Cherasor epartment bilding ekkánottu decór imigrecon dipartmente 450 zon habos sára maincóre gereftar goijjé de híyan zana giyé. Kuala Lumpuror imigrecon dairektor Shamsur Bardinor hotá mozin ítara Cheras Heights epartmentot gelde 2 hafta lóti tahakik gorí talaci ibá solaiyé, zeçé lokal maincé hókumotor elaka híyanot bec bidecór manúic ókkol asé hoói cíkayot goijjé buli hoiyé. Añárar 60 zon imigrecon oficiyal ókkol mili rator 1 baze lóti 4 baze fán operecon ibá solaiyé, zeçé añára 450 zon bekanuni manúic ókkol faiyí buli hoiyé. Gereftar goijjé de híinor bútore 252 zon Bangladeci, Bormar 108 zon, Filipinor dui zon, Indonesiar 30 zon, Kambodiyar só zon, Nepalor 20 zon edde háñt zon Pakistani buli imigrecon oficiyal híbaye hoiyé. Bekanuni manúic híinore gereftar gorí tahakik goijjé de héçe manúic híin dhoilla boilla zagat bilding banai beradde, saf sutarar ham goittó de híyan lot faiyé. Malaysian imigreconor hotá mozin hítara opereconot bekanuni manúic híine gereftar dhore hítarar uore hámla goijjé, lekin honó ofisar duk no fa buli hoiyé. Shamsul Bardinor hotá mozin elaka híyanot bekanuni manúic táibar fúañti fúañti aró United Nation High Commissioner for Refugee, UNHCR or kard asé de Rohingya edde habos wala kanuni manúic ókkol táker buli hoiyé. Bormar decítte ziínottú UNHCR or kard asé, híinot hítara hon koumor híyan leká asé, lekin kard híin honó kanuni habos no, ar híyanolla héilla maincóre añára gereftar goijjúm buli Malaysian imigrecone boyan diyé. Gelde háilla gereftar goijjé de bekanuni manúic híinore Bukit Jalil imigrecon dipotot loi zaibo, ar hítarar uore Immigration Act or kanunor andare kes ókkol solibo de asé. Rohingya ókkol Bormat nizor jan basai nofaredde híyanolla Malaysiat sahara loiyé, zeçé becbák Rohingya ókkol Malaysiat cántir sáte zindigi gorit nofaredde híyan riport fa zar. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitteroré folo gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.